සාධාරණ අපි ඉගෙන ගත්තා ඒ සහභීතාත්මක ඉලක්කම් දෙයක් වුණොත් n කියන්නේ ධන ඉලක්ක වුණා. a ධන b වල n ලියා ගන්න පුළුවන් මේ විදිහට. ඒ වගේම x කියන්නේ තාජ සංඛ්‍යාව වුණොත් 1 ධන x වල n කියන එකත් ලියා ගන්න පුළුවන් මේ විදිහට. අපි දැන් හදන්නේ ද්විපද සංගුණක වල සම්බන්ධතා නිකන් ගොඩනගගෙන පොඩ්ඩක් අදහසක් ගන්න උදාහරණ කීපයක් කරා. එක මම එහෙම වැඩක් කරනවා මේ ප්‍රසාරණ දෙකෙන් දෙකෙහි x සමාන එක ආදේශය දෙකේ x එක දැම්මොත් එනවා 1 ගන්න 1 n බලය nc බිංදුව දන්න nc 1 දන්න nc 2 දන්න nc n ඍණ 2 දන්න nc n ඍණ 1 දන nc n කිය. නැතහොත් අපිට එනවා දෙකේ n බලයට සමානයි nc බිංදුව දන nc 1 දන nc 2 දන ඩොට් 3 පිළිවෙලට තියනවා කියනද nc n ඍණ 2 දන nc n ඍණ 1 දන nc n. කිටිකල් යන පුළුවන් අපිට ඕන සිග්මා r සමාන බිංදුව සිට n දක්වා nc r ලාගේ නැතොත්සයි NCR සංගුණක කළ එකතු දෙකෙන් කියලා. හරි. දෙවෙනි සම්බන්ධය. දැන් මේක ටෙක්ස්ට් එක දාලා මේකෙන් NC ලාග එකතු. දෙවෙනි එක මම ගන්න මේක ප්‍රකාශනයේ 3 කියලා. දෙවෙනි එක දෙකෙහි අර දෙකෙහි x සමානයි ඍණ 1 ආදේශයේ මේ අපි එක දෙක තුන කරමු නේද දැන් ඒක a කියලා ඒක b කියලා ගොඩ ලේසි b b හරි තොර බලන්න එතකොට එක දෙක මත තොර මේක එක සංගත හරි b x සමාන ඍණ 1 ආදේශය. එතකොට මට එනවා 1 ඍණ 1 හි n බලය සමානයි nc බිංදුව ඍණ nc 1 ධන nc 2 ඍණ nc 3 ආදී ලෙස පිළිවෙලට ඉදිරියට යනවා. මාරුවේ සංගුණකයේ විදිහට අන්තිම ඍණ අපිට nc n ඍණ 2 හැබැයි ඍණ 1 n ඍණ 2 බලය nc n ඍණ 1 ඍණ 1 n ඍණ 1 බලය ධන nc n ඍණ 1 n බලය මේ ගණන් දෙවෙනි සමීකරණය කියලා. අයි ධන මාරු වෙන්නේ නැහැ. දන්නා මේ n කොහොමද කියලා. ඒ නිසා මෙතන n ඉරට්ටේ ඔත් වේ මනු තීරණ ලකුණු මාත්‍රි. ඉතින් මේක සරලවම කවුද මේ ඉන්නේ? බිංදුව සමානව තියෙනවා සිග්මා r සමාන බිංදුව සිට n දක්වා NCR ඍණ 1 R ළඟ තුන. හරි නැතත් බිංදුව සමානලා තිනවා NC 1 NC බිංදුව ඍණ NC 1 ධන NC 2 ආදි ඍණ ආදි ලෙස පිළිවෙලට NC N ඍණ 1 N 2 මම ගන්න. ඔබන් තේරුම් මේ එකයි මේකයි මේක එකතු කරොත් මේ සෙට් එකයි මේ සෙට් එක එකතු කරොත් මේ NC එක NC එක නැත්නම් ඔත්තේ ස්ථානවල තියෙන NC ලා කපලා යනවා අපිට එනවා එතකොට 1 ධන 2න් 2n සමානයි NC බිංදුව ඩබල් වෙනවා NC 2 ඩබල් වෙනවා නැතහොත් ඩබල් NC බිංදුව ධන NC 2 ධන NC 4 ආදි ලෙස පිළිවෙලට ඉස්සරහට එනවා අවසන් වෙන පදයේ NC end NC entry එක දෙක තීරණය වෙනවා. දැන් n ඔත්තේ වුණත් මෙතන නේ NC n අවසන්. ඊතර NC ඊතර ඉන්නේ ඊතර දෙකක් NC entry එක. n ඉරට්ටේ වුණත් NC n ඊතර නේද. ඒතකොට ඔත්තේ හොය රට්ටේ මනෝ තීරණය වෙනවා. n ඔත්තේ නම් මෙතනට අවසන් n ඉරට්ටේ වුණා
Asana pada NCN. Kenapa unut? Itu ntarinnya. NC N ntarinnya itu kilogram terinnya. Asana pada terinnya N otte so otte ho. Ini ada tema. Apa yang sama setengah tahun? Api kan mana ini? Make yang kanan pulang tadi. Tune. Tune. N otte. Nam ma kute nama dekar dekar kau sira. NC bindu wa. Dan NC dekar. Dan api liwereta. N otte nang awasane. NC N rina eka. Kian eka tu samane deke. N rina eki. Ogan tirna mangki bi. Hari, eva gimana? Tunen ni nama, n irat ena, n si bindu, dana n si deka, dana n si n kene ka, deke n tunen ka kila. Oke, tanya kata anda. Hari, tungguin sambandi oke, tungguin samband, tunggu aja nih. Panen sambandi, sangkuna kalau ketua. Dengan saman dengan peluang menhema sangguna ke maru ekatu siunnya gil dengan saman tumun saman deh wasi mekan peluang mana bodi ada dengan mek katte kade ekatu kalla eva kan guna tuan kade kadu kos boleh mek Ekeng, aduh korot dek. Metana dekain, dekain. So NC bintu hasil. NC ya kerja balen, dek. NC itu nda balen. Ada lese, anti mana? Enama NC N rineka, kira? Ugal terima N, otte ono. Ewa gema, ekende kadu kara yang pasti, enama deke en wara deka, nc eka dana, nc tuna dana, nc n kela no, n iratu. Hari, ena okom deke belo tena prenda, deke en reneka sama nai. NC ekka dana, NC tuna dana, NC N rineka kira, pas sambandhu. Ewa gen meka dekan bedala gana puluhan deke N rineka samana, NC ekka dana, NC tuna dana, NC N kira tas sambandhu. Tari me deke evi nas eh, awasan padhe vena swimi tera. Eta NC N atan NC N rineka, N otte vita meka, N irat vita meka. Terapi kan kat tewa gema, mega te, ekah deka adu kerla, mega mega, tewa gema terapi kerana, ekah deka ketu kerla, en notte unat mewa gak kan bulu, eni ratu mewa kan bulu, har, har itu podue, madat okol nanti idea itu nama tu, maka deka ketu kerat enne sambande. Deke N rineka samana NC bindu dana NC deka dana rata vidri tana asana pada tirna karna N otte ho rata iman deken deka tana bindu deka eva gama deka adu karat rata vyanne ekka tuna sira deken deka sira asana pada tirna karna N otte ho rata iman right, itchara kata nama